Rasanya tidak pantas, tidak patut kalau kita tidak bersyukur pada saat ini. Kenapa? Tak semua orang, saya cakap Islam, orang bukan Islam kita tak campur, nak sembahyang, jangankan nak sembahyang, diingatkan supaya solat marah. Ya kan? Sembahyanglah kubur masing-masing, diingatkan solat marah. Alhamdulillah, kita tak diingatkan, sadar, maka bersyukur. Kenapa? Karena rahmat dan hidayah Allah ada tercurah pada kita, maka pantas kalau kita bersyukur. Habis solat jamaah dengan majlis sarahan lagi, habis sarahan makan lagi. Relax brother, relax. Ya kan? Banyak rezeki kita hari ini. Mudah-mudahan barangkali apa yang akan saya sampaikan, setitis jadikan lautan, segumpal jadikan gunung. Salah barangkali saya memberikan kajian, kepada Allah saya bertaubat, kepada jemaah saya minta maaf. Jangan sampai ada yang mengatakan tiada maaf bagimu, terlalu. Salawat dan salam mari senantiasa kita limpah curahkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Saya baru saja dapat ini tajuk dia, akhlakmu kuhayati. Oh, ini dia. Baik, kita akan coba membahas tentang akhlak Rasulullah nanti. Apa yang perlu kita contoh, itu yang penting. Namun sebelumnya, supaya sedikit memberikan gambaran, saya akan mengajak jemaah dengan sebuah cerita, dengan sebuah perbandingan. Dari sini nanti kita mulai sadar. Begini, kaum muslimah dengar tak ni? Okey, kalau dengar tak apa. Kalau tak dengar itu susah nanti. Saya cuba berdiri, boleh nampak sikit handsome dia. Jemaah yang berbahagia, katakan ketika kita sedang berada di rumah, duduk santai, bagus duduk saya, daripada berdiri kurang sedap pula saya. Kalau Indonesia saya berdiri terus masalahnya. Baik, katakan ketika kita sedang duduk di rumah, santai, relax, tiba-tiba datang seorang musafir, lalu berkata kepada kita, wahai tuan, saya belum makan berapa hari, saya ini musafir, berilah saya sepiring nasi, segelas air. Soalan saya, dikasih atau tidak? Itu soalannya dulu. Ini orang datang minta makan, bagi saya sepiring nasi Tuan Haji, karena saya dah 3 hari tak makan Tuan Haji. Soalan saya, kasih tidak ni? Kasih. Berapalah harga sepiring nasi? Berapa harga segelas air? Bagi orang Singapura itu tak ada harga. Tapi setelah dia makan, setelah dia minum, dia baling itu piring, dia baling itu gelas, tidak cakap terima kasih. Soalan saya kedua, 40 saat dari sekarang, marah atau tidak? Pasti. Pasti. Sepiring nasi diminta orang, kita kasih. Tapi karena tidak ada terima kasih, itu yang buat kita marah. Padahal kalau dia terima kasih, kita akan tanya, kau nak ke mana? Saya nak balik Johor. Ni buat tambang. Ya kan? Itu yang dikatakan Allah dalam surah Ibrahim ayat 7. Kalau kau pandai bersyukur, nanti aku tambah nikmat, kan begitu. Coba kalau dia sudah makan, terima kasih Tuan Haji, sedap masak Tuan Haji, alamak, saya pun lapar, alamak. Kalau tak malu lah Tuan Haji, mungkin tambah, tapi saya malu sikit lah. Karena dia terima kasih, bersyukur, kita pun tak sayang kasih dia duit. Apa maksud dari cerita ini, jemaah? Sepiring nasi kita berikan, segelas air kita berikan, barangkali tidak begitu mahal harganya, tapi karena tidak terima kasih, itu yang membuat kita marah, membuat kita kecewa, ya kan?
Sekarang kita tarik ke atas, berapa banyak Allah beri kita nikmat, berapa banyak Allah beri kita anugerah, tapi terkadang kita lupa bersyukur kepada Allah. Apa Allah tidak marah kira-kira? Ya kan? Kita sepiring nasi diminta orang, tak terima kasih kita marah. Allah berapa piring kasih kita, lalu kita tidak bilang terima kasih atau alhamdulillah pada Allah, tidak bersyukur pada Allah. Wajar kalau Allah itu marah. Padahal kalau kita bersyukur, Allah tambah lagi itu. La in syakartum la azidannakum. Kalau kau pandai bersyukur, kata Allah, akan ku tambah nikmat itu. Kamus hidup, konsep hidup supaya senang, jadilah orang yang pandai bersyukur. Kenapa? Semakin pandai orang itu bersyukur, semakin banyak nikmat yang datang. Syukur bukan free. Syukur itu bukan cuma-cuma. Ada, Allah kasih. Relax lah bro. Mustahil Allah bohong. Kita kawan cakap percaya habis. Wah percaya lu. Kamcing punya pasal. Wah percaya lu lah. Mati dia balik dia percaya. Tapi Allah cakap dia tak percaya. Macam mana? Ya kan? La in syakartum la azidannakum, kata Allah. Kalau kau pandai bersyukur, nanti aku tambah. Artinya orang yang pandai bersyukur tidak pernah susah dalam hidupnya. Yang susah itu kan orang tak pandai bersyukur. Macam mana sekarang? Susah lah, sekarang teruk lah. Macam mana sekarang? Sekarang payah, tak macam dulu. Payah. Sudah payahlah kau. Susah. Ya susah terus. Nabi dalam sebuah sabdanya mengatakan apa? Musibah itu datang karena selalu disebut-sebut. Dia selalu disebut susah. Susahlah. Nah, jemaah, ketika kita mengatakan syukur, tentu tidak lepas dari nikmat. Kalau kita ingin mengira nikmat Allah, demi Allah kita tak mampu mengiranya. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Andai kata kita mau mengira berapa banyak nikmat-nikmat Allah yang sudah kita terima, kering air di lautan, habis ranting kayu sebagai penanya, nikmat belum habis tertulis. Begitu banyak nikmat yang Allah berikan. Tetapi luar biasa, subhanallah, begitu banyak nikmat Allah berikan, Allah minta satu saja, syukurilah. Hanya itu, tak lebih. Apa yang Allah minta? Dia kasih cukup, tidak boleh dikira. Satu ni minta, kau syukurilah. Dan itu pun dia tambah. Itu pun tak mau. Anak pun angkat tangan dah. Ya kan? Bukan macam mak mertua kita, kasih sikit banyak minta. Allah berapa banyak kasih, cuma satu dia minta, kau syukurilah. Dan itu pun dia tambah. Jemaah yang berbahagia, dari sekian banyak nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita, ada dua yang paling penting. Nanti baru kita masuk kepada tajuk. Ini pembuka, ini mukadimah dulu nih. Maka tak boleh lama-lama. Mukadimah kalau sampai setengah jam, intinya nanti bila lagi? Nak makan lagi kan? Ya, kita soal makan ini mesti. Kita dengan Nabi beza sikit aja. Nabi sikit makan, kalau kita umatnya sikit-sikit makan. Kan beza sikit dah. Tak banyak beza. Kalau Nabi sikit makan, kalau umatnya sikit-sikit makan. Kalau Nabi sikit tidur, kalau umatnya sikit-sikit tidur. Kan? Beza sikit aja. Tak beza banyak pun. Baik. Dua nikmat Allah yang paling penting. Pertama, jangan lupa, Allah bersumpah 4 kali. Makhluk yang Allah ciptakan banyak. Ada malaikat, ada jin, ada hewan, ada tumbuh-tumbuhan. Banyak sekali makhluk Allah ciptakan. Surga, neraka, macam-macam. Tapi Allah bersumpah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watin, wazaitun, waturi sinin, wahazal baladil amin. Watin, demi pohon tin. Wazaitun, demi pohon zaitun.
wa turi sinin, demi bukit Tursina, wa hadzal baladil amin, demi berkah kota Makkah, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sungguh kata Allah, kami telah jadikan manusia sebaik-baik kejadian dari makhluk yang lain, manusia yang paling baik. Alhamdulillah kita manusia. Alhamdulillah kita manusia. Dari malaikat kita lagi baik. Malaikat mana ada kahwin. Malaikat tak tahu gelang serai, putu piring, putu mayam, mana dia tahu. Kita pun tak tahu perata, berani dam. Dari malaikat kita lebih mulia. Ada malaikat sujud sampai sekarang. Ada malaikat jaga surga sampai sekarang jaga surga. Ada malaikat cabut nyawa sampai sekarang cabut nyawa. Tak ada boring. Kita security guard jaga 1 bulan tak minta pindah dah. Ya kan? Security guard aja sebulan aja. Boring lah kat sini, tempat lain lah. Nak minta pindah. Ya kan? Malaikat maut sampai sekarang dia tak pernah minta design. Minta MC ke tak ada. Ganti ke tak ada. Malaikat Malik jaga neraka sampai sekarang. Dalam neraka tu lah. Tak pernah cakap dengan Ridwan ganti-gantilah bro. Sekali kau datang sini ya. Sini tak ada clocking apa. Tengok. Sami'na wa ata'na. Tak ada komplain. Tengok pula binatang, buas. Dari makhluk apapun kita yang paling mulia. Bayangkan. Oleh karena itu keliru. Keliru saya katakan kalau orang minta sama jin, itu keliru besar. Kan ada zaman sekarang ni orang berobat masuk jin. Siapa ni? Wali Songo. Alamak, silakan. Wali Songo boleh masuk berapa jauh? Jamaah, saya kasih ilmu senang. Kursi ni boleh duduk seorang je. Kursi presiden boleh duduk satu je. Presiden. Kursi raja boleh duduk satu raja, tak boleh 2 raja. Sama, badan kita ni boleh masuk 1 roh je, tak boleh 2 roh. Macam mana roh boleh masuk ni? Roh Wali Songo ni. Mana logiknya tak tahu saya. Saya katakan begini, secara ilmiah, kalaulah betul Wali Songo, tapi Wali Songo setahu saya tak tahu cakap Melayu. Yang tahu cakap Melayu Wali Sangak. Bila masuk, siapa ini? Wali Songo. Engkau nak apa? Mana ada Wali Songo cakap nak apa? Wali Songo cakap, nggih, punten, panjenengan niku nggih. Enten apa tah? Ha, tu cakap Jawa dia kan. Inggih menika enten dawuh pangantika Gusti. Nggih. Tak ada. Apa dia? Kau nak apa? Mana pula Wali Songo cakap Melayu? Tapi kita percaya sangat tu. Wali Songo datang, Wali Songo, Wali Songo. Wali kota payah datang, Wali Songo dah datang lagi. Okey. Jamaah yang berbahagia, seandainya dia itu wali atau ruh yang baik, berarti di kubur dia sedang berada di taman surga, min riyadil jannah. Dia sedang menikmati alam kubur. Ngapa datang ke Singapura? Buang karen. Kita duduk rumah kondo, takkan ada duduk rumah SDP 3 bilik, ya kan? Dah sedap-sedap kat kondo. Itu satu masalah. Yang kedua, kalau dia roh tidak baik, berarti sedang diazab oleh Allah dengan malaikat. Tak mungkin boleh minta MC. Halo malaikat, ini orang Singapura panggil lah. Kata malaikat, banyak punya orang Singapura. Kau tala ni guru. Sehingga tidak ada jumpa logiknya. Jadi kalau sebut itu roh yang datang bukan. Kalau jin, wallahu alam. Nah, jin itu kan standarnya di bawah kita. Kenapa minta semua yang di bawah? Itu. Dari binatang kita lebih mulia. Nah, artinya kita bersyukur pertama sekali bahwa kita jadi manusia. Luar biasa. Satu. Yang kedua, saya selalu katakan begini. Manusia itu makhluk yang sempurna, paling tinggi nilai. Supaya tidak jatuh, karena ada ayat selanjutnya kan, summa radadnahu asfala safilin. Dia akan jatuh, kemudian akan jatuh kepada tempat yang paling hina. Supaya manusia tidak jatuh, perlu ditopang. Penopangnya ini yang kita syukuri apa? Islam.
Kan banyak agama di dunia ini. Banyak kan? Tapi dari sekian banyak agama, Allah kasih tahu, inna dina indallahil Islam. Tidak ada agama yang kuridai kecuali Islam. Wa may yabtaghi ghairal Islam madinan fala yuqbal min wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa mencari agama selain Islam, agama itu ditolak, dan di akhirat termasuk orang yang merugi. Alhamdulillah kita orang Islam. Sudah. Yang lain kecil, nak jadi manajer ke, nak jadi direktur itu kecil. Dua ni penting, satu manusia, dua jadi orang Islam. Oleh karena itu barangkali perlu kita tegaskan di sini. Dalam surah Al-Fat 29 ada penjelasan dari Allah. Ciri-ciri umat Muhammad itu apa? As-siddau alal kufar, mesti bersikap tegas. Dari segi akidah tegas. Kan ada orang Islam goyang sikit bila cakap ya, semua agama itu baik bro, semua agama itu baik, semua agama itu betul, semua agama itu benar, semua agama itu bagus. Kalau semua agama bagus, semua agama baik, semua agama betul, buat apa Allah turunkan agama lagi? Allah sendiri yang membuat statement, inna dina indallahil Islam. Tidak ada agama yang kuridai kecuali Islam. Datang dia cakap semua baik, ini kan melawan token, ya kan? Ustaz, kita kan nak jaga perasaan orang Ustaz. Saya setuju. Tambah kalimat itu. Tambah kalimat itu. Apa? Semua agama baik bagi pengikutnya masing-masing. Okey. Jangan semua agama baik, titik. Itu salah. Salah. Semua agama benar, titik. Salah. Tapi tambah, semua agama baik, semua agama benar bagi pengikutnya masing-masing. Saya orang Islam, maka yang benar Islam. Selesai. Supaya tidak bertentangan dengan Quran. Nah, jamaah yang berbahagia. Jadi malam ini kita adakan maulid ini kenapa? Sebagai wujud rasa syukur kita atas kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini yang dituangkan dalam surah Yunus ayat 58. Jadi kalau orang bertanya nanti, Nabi pun tak buat maulid, korang pandai-pandai je. Nabi tak buat maulid apa? Ini bid'ah. Silakan rujuk surah Yunus ayat 58. Boleh buka di rumah nanti. Dijelaskan itu. Dengan karunia Allah dan rahmat Allah bergembiralah engkau. Apa karunia Allah? Al-Quran. Apa rahmat Allah? Rasulullah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ini kan sebagai wujud gembira kita adakan maulid. Wujud gembira. Apa masalahnya? Nabi tak buat, memang dia tak buat lah. Dan tak perlu dia buat. Takkan saya ustaz ni, ustaz buat ulang tahun saya, buat ulang tahun saya. Sombong ustaznya tu. Suruh pula orang jamaah buat ulang tahun. Takkan Nabi suruh umatnya, besok my brother buat ulang tahun jangan lupa. Tak mungkin Nabi cakap gitu. Kita lah respect beliau. Tu. Baik. Jamaah yang berbahagia, kalau kita rujuk Al-Quran surah Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh dalam pribadi Rasulullah terdapat contoh. Ini yang diberi tajuk tadi, mencontohi akhlak beliau. Sungguh dalam pribadi Rasulullah terdapat contoh teladan yang perlu diikuti. Tapi kadang-kadang kan orang Islam cakap dia kan sedikit, orang Melayu cakap menyanyah lah, tak sedap dengar. Kita beritahu kawan, Nabi begini-begini tahu, Nabi makan begini, Nabi, itu Nabi bro, kita bukan Nabi. Tak sayang gigi cakap. Yang cakap kau Nabi siapa? Kita dengar itu kan, cakap dengan dia, Nabi kalau dia tidur dia lipat gini, baca ini, Nabi kalau makan begini, Nabi itu Nabi wah, kita bukan Nabi, dia cakap. Astagfirullahalazim, kau ni tak sayang gigi bercakap. Yang kalau kau Nabi, kita ikut dia. Pasal kau bukan Nabi lah turut. Ya Allahu Akbar, panjang pula umur budak ni silakan. Heran kan? Orang cakap ikut Nabi, itu Nabi dia cakap. Habis nak ikut siapa lagi? Itu yang jadi problem sekarang ini.
Bila cakap ikut Nabi, itu Nabi bro, kita bukan Nabi. Saya bilang, karena bukan Nabi lah kau disuruh ikut. Kalau kau Nabi, aku ikut engkau awal-awal. Tak tahu cakap Melayu ke dia ni sebenarnya. Baik. Kenapa beliau sebagai contoh? Itu persoalannya barangkali. Satu hal yang logik, suatu hal yang ilmiah, satu hal yang patut, yang pantas. Manusia disuruh contoh manusia. What the problem? Apa masalahnya? Manusia disuruh contoh manusia. Apa masalahnya? Tak ada masalah. Yang masalah kalau manusia contoh malaikat, itu masalah. Manusia contoh binatang, itu masalah. Tapi kalau manusia disuruh contoh manusia, apa masalahnya? Tak ada. Itu logik perintah Allah itu. Satu lagi, kehidupan beliau multi kompleks. Sebut sebagai apa? Sebagai seorang cikgu, beliau juga pendidik. Dia contoh. Sebagai suami kita, dia pun seorang suami, contoh. Sebagai pedagang, beliau pun pedagang, contoh. Sebagai panglima perang, beliau pun pemimpin perang. Sebagai presiden, beliau pemimpin umat. Jadi sudut mana pun kita tengok, beliau siap menjadi contoh. Multi kompleks. Itu hebatnya beliau. Sebagai apapun, sebagai ustaz, beliau Nabi, contoh. Kalau ustaz cakap kan lain. Nabi itu cakap lembut, tapi dia keras cakap. Maka contohlah Nabi, kata dia. Dalam hati saya, kau cakap contoh Nabi lembut, tapi kau cakap keras. Apa ni? Saya dah dengar sarahan lah. Tuan-tuan dan puan-puan, Nabi itu kalau bercakap lemah lembut, kata dia. Saya fikir, kita tidaklah contoh Nabi, kata dia. Dalam hati saya, kau cakap contoh Nabi, tapi dia mekik-mekik. Ini sama dengan orang Lakin. Tahu orang Lakin? Kita pergi Lakin, turun bas, kelumpur, kelang-kelang, kelumpur, suruh orang pergi kelumpur, tapi dia tak pergi-pergi sampai sekarang. Itu tak baik, kan? Tak baiklah suruh orang pergi, tapi dia tak pergi-pergi. Nabi cakap lemah lembut, tapi dia sendiri tak lemah lembut. Ini tak betul juga. Ada kan? Bukan ustaz sini lah, ustaz kat California. Sini punya ustaz bagus semua. Baik. Multi kompleks beliau itu. Betul. Sehingga jadi apapun kita beliau contoh. Nah, jemaah, apa yang kita contoh? Dua saja. Tentang akhlak beliau, pasti akhlak. Sebab beliau itu innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia. Kita ambil dua saja. Dua ni pun kalau kita bahas lama. Dapat kita terapkan dua akhlak Rasulullah ni best of the best. Jangan cerita banyak akhlak, dua ni je. Satu akhlak kepada Allah, kedua akhlak kepada manusia, cukup. Beliau contoh yang paling baik. Beliau contoh paling baik. Satu akhlak kepada Allah, yang satu lagi akhlak kepada manusia. Itu contoh. Jangan cerita banyak lagi soal itu aja. Bagaimana akhlak kepada Allah? Dua. Tidak mensyirikkan Allah, itu akhlak kepada Allah. Tidak menyekutukan Allah, itu tandanya berakhlak kepada Allah. Yang kedua, menyembah dan meminta hanya kepada Allah, itu akhlak kepada Allah. Dan itu dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang kafir mengatakan Muhammad semua dah slender, dikasih pangkat dia tolak, dikasih duit dia tolak. Itu pernah ditawarkan. Rasulullah itu ditawarkan lewat Abu Talib. Orang kumpul duit, bagi Abu Talib sebagai wakil lah daripada orang kafir. Dia jumpa anak saudara dia, Muhammad, ginilah, ini permintaan pemuka-pemuka masyarakat lah ni semua. Kalau engkau nak jadi raja, kami angkat engkau king of the king, King Kong. Kong tu kan atas, king atas raja lah, King Kong. Kata Nabi, tak payah, aku cukup jadi Nabi je. Kalau kau nak duit, berapa kau nak duit?
Jabal Uhud kita jadikan intan permata, padang pasir emas berlian kita siapkan. Syaratnya kau pencen jadi nabi. Kau minta pencen lah. Tak mau. Kau nak kahwin, kau cari perempuan Arab paling cantik, kau nikah, tapi kau berhenti jadi nabi. Nabi tolak. Tegas dia. Untuk syirik tidak. Kalau kita Ustaz, cantik Ustaz, lawa Ustaz, ya, tapi Ustaz berhentilah. Kita kasih duit Ustaz 10 juta. Bukan 10 juta Indonesia, 10 juta Singapura. Ustaz 10 juta Singapura, satu perempuan cantik kasih. Ada ke? Ada. Salam satu Malaysia. Cik, langsung merdeka. Berhenti jadi ustaz. Ya kan? 10 juta bro. Cantik pula perempuan dikasih itu. Hai. Ustaz belum tahu surga pun. Mulai dia kaji ustaz lain pula. Berhenti. Rasulullah tidak, tegas. Sampai orang kafir katakan apa? Sudahlah, kita toleransi ajalah. Ini hari kami sembah Tuhan kau. Besok kau sembah Tuhan kami, boleh? Ceng please lah. Ini hari kau sembah Tuhan kami, besok kami sembah Tuhan kau. Nabi belum menjawab. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Turun ayat itu. Kami tak menyembah apa yang kau sembah dan kau pun tak usah sembah apa yang kami sembah. Lakum dinukum waliyadin. Bagi kau agama kau, bagi aku agama aku. Tegas beliau. Tidak syirik kepada Allah, tidak menduakan Allah. Barangkali ya saya katakan, yalah, kita sebagai suami dululah, kita tarik sebagai suami. Kita kasih istri kita makan, kita kasih istri kita tempat tinggal, belikan istri, kita lengkapkan. Tiba-tiba dia menduakan kita, macam mana perasaan kita? Itu kan pertanyaannya. Kita berikan dia makan, kita beri tempat tinggal, apapun keperluan istri kita kasih. Tapi dia menduakan kita. Saya kira mana ada suami yang tak marah? Dayus tu kalau tak marah kan? Pasti marah. Apakah Allah tidak marah? Dia menghidupkan kita, dia memberi kita rezeki, dia kasih nyawa, tapi giliran ibadah menduakan dia. Saya kira Allah marah wajar. Satu. Yang lebih aneh, kita cakap nomor satu. Solat ni, dalam solat ada tak satu ungkapan dalam surah, dalam doa iftitah? La syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Dia baca hari-hari tau. La syarika lahu, la syarika lahu. Aku tidak akan syirik kepada engkau, aku tak akan syirik kepada engkau. Tapi jumpa bomo kat Pontian, jumpa bomo Batu Pahat, jumpa bomo ke Batam, semua minta-minta jampi-jampi. Tapi la syarika lahunya laju juga. Apa perasaan suami? Saya suka ambil logiknya. Isteri pagi cakap I love you darling, malam I love you, siang I love you, only one you. Cuma engkau lah satu-satunya yang aku sayang. Tapi belakang kita ada laki-laki lain. Tak mengamuk kita. Kita cakap dengan Allah la syarika lahu, la syarika lahu, la syarika lahu. Jumpa bomo, minta pelaris sikit, kasih cincin. Ni sejak pakai cincin ni kan, baguslah. Tadi aku jatuh motor tak ada apa-apa tau. Cik, kau pakai cincin penuh jari, kau tunggu trailer, kau tak mati nanti. Kau tunggu MRT tu, nak tengok. Pakai cincin lah, banyak sikit. Cincin ni bagus tau. Ini bagus cincin ni. Aku dapat dari gunung mana ni, mengambil jumpa tapak. Aduh. Berapa rosaknya kita. Tapi salat, la syarika lahu, la syarika lahunya laju. Ini orang tidak ada akhlak. Tidak ada akhlak. Dia yang cakap dengan Allah. Contohlah, bagaimana kalau anak cakap kita, Pak aku tak buat, Pak aku tak bohong. Tapi dia bohong. Kan itu terjadi la syarika lahu, la syarika lahu, la syarika lahu. Aku tak syirik, aku tak syirik, aku tak syirik. Tapi semua mantra, semua jampi-jampi dia ada. Jampi pemanis, minyak si tuang dalam kuali, tegak macam beruang, duduk macam babi, pu kiri, pu kanan, pu. Kan? Percaya dia. Habis semua jampi-jampi dibuat dia. Aduhai. Itu satu. Syirik. Jemaah yang berbahagia. Orang yang melakukan ibadah syirik berarti dia tidak berakhlak kepada Allah. Tidak ada adab.
Nah, Rasulullah tidak pernah syirik. Tidak pernah syirik. Ditawarkan syirik, dia tak mau. Karena dia meyakini Allah Maha Berkuasa. Itu satu. Jadi kita cuma percaya kepada Allah. Allah satu. Jemaah yang berbahagia, ini perlu. Saya pernah lah terjadi sedikit dialog. Minta maaf. Orang Islam sekarang kan tidak siap beda pendapat. Bila beda pendapat, salah. Beda pendapat sikit, salah. Tidak begitu. Tidak begitu. Saya rasa wajar kan suami istri beda sedikit pendapat, apa salahnya? Ya kan? Biasalah. Tak mungkin satu pendapat. Satu hari dalam sebuah halaqah ilmu itu kan langsung Allah itu berada di Arsy. Itu kan langsung Arsy. Alasannya surat Ar-Rahman. Arsy istawa. Allah bersemayam di Arsy Allah. Alasannya Quran. Apa alasan yang kedua? Rasulullah menerima perintah solat, Rasul dibawa ke langit. Ini menunjukkan Allah itu di langit. Yang ketiga, Rasulullah itu pernah satu hari bertanya dengan anak kecil, Aina Allah, di mana Allah? Anak kecil menunjuk ke atas, artinya langit. Nabi kata sadaqta. Maka ini dalil mengatakan Allah berada di langit. Oke, itu pendapat dia. Kita tak ada masalah, no problem, you punya pendapat. Tak ada masalah. Tetapi jangan ditambah. Barang siapa tidak percaya, kafir. Itu yang tak sedap bunyi dia tu. Tak sedap dendongannya itulah dia. Pasal kafir tu. Barang siapa tak percaya, maka kafirlah dia. Kenapa? Ini Quran cakap. Alamak kafir bro. Ini Quran dia cakap. Yang cakap surat Kaabah siapa? Ar-Rahman Quran saya tahu. Maka awak mesti percaya dengan Quran. Yang tak percaya siapa? Ya kan? Makanya dia bilang, Allah itu di Arsy. Dia bilang, tunggu dulu. Saya tak kata Allah di mana-mana, dulu tunggu dulu. Pendapat awak silakan. Saya tak ganggu pun. Saya tak ada kata salah pun. Tapi dengarlah pendapat yang lain. Nanti kita adu. Silakan ikut mana, kan gitu. Ngaji tauhid kan begitu. Quran ini kan ada dua. Silakan nanti rujuk dengan ustaz lain. Quran ini dua. Satu disebut ayat mutasabihat. Yang satu lagi ayat muhkamat. Nah, surat Ar-Rahman ini apakah surat mutasabihat atau muhkamat? Kan itu dibincang. Ternyata ayat mutasabihat yang perlu kepada takwil. Tapi kalau ayat muhkamat tidak perlu kepada takwil, artinya tidak perlu tafsir. Contoh, ayat muhkamat mana? Qul huwallahu ahad. Allah itu satu. Itu tak perlu lagi tafsir. Satu bro. Satu dia duduk ke tegak ke, tak satu je lah. Satu ni macam mana? Satu. Lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Muhkamat, terang benderang. Tak perlu tafsir. Tak beranak ke? Tidak. Tak beranak? Tidak. Itu jelas. Tapi kan ada ayat mutasabihat yang perlu takwil. Ya kan? Kalau kita katakan Allah di langit berdasarkan Quran surat Ar-Rahman, bagaimana dengan surah Al-Baqarah 186? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Muhammad, kalau hambaku bertanya kepadamu tentang aku, kata Allah, fa inni qarib, aku dekat. Nah, langit jauh bro. Okay. Artinya ayat dengan ayat sudah kontroversi, maka ini ayat mutasabihat. Perlu pentafsiran, pentakwilan. Ini dekatnya, dekat apanya? Dekat rahmatnya, dekat pendengarannya, dekat pengampunannya. Ini perlu. Jangan langsung kafir. Oh, beratlah. Ya kan? Oh, ada sekarang macam itu. Tapi tak kisahlah dia punya pasal. Doa pada orang mati, tak boleh. Tak bagus. Tak sampai. Saya bilang tadi saya beritahu jemaah saya. Apalah dengki kau orang mati. Dia dah meninggal sudahlah, tak usah dengki lah. Kau dah waktu hidup, kau dengki sebenarnya meninggal pun dia dengki. Apa salah kau doakan? Pasal dia tak boleh doa lagi, kau doakan je lah. Ini orang ni Allah tak kabul. Asal Allah punya kau urus itu aja. Saya punya company, saya nak kasih duit siapa punya pasal lah. Saya punya company, saya boleh kasih pekerja saya boleh kasih orang lain yang baik, boleh tak? Saya punya duit, anak punya fulus. Allah punya rahmat, Allah punya pengampunan, dia nak kasih siapa dia punya pasal lah. Apa masalahnya?
Yang kau dengki pada orang mati, Zal. Tapi itu putus amal ibadahnya. Kau ngajilah balik. Buka Quran baik-baik. Jangan marah-marah. Itu sembahyang pun, solat jenazah tu macam mana? Tak doa tu. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Itu doa tak tu? Doa. Tapi kalau dia meninggal, tak sembahyang kan nanti? Tak payahlah, pasal tak sampai. Kan kacau. Ini kan ilmunya. Tidak boleh syirik. Itu satu. Itu akhlak kepada Allah. Allah itu tetap Ar-Rahman Ar-Rahim. Tetap berbaik sangka dengan Allah. Yang kedua, adab kepada Allah apa? Setelah tidak syirik, saya potong saja, barangkali waktunya barangkali. Menyembah hanya kepada Allah. Minta tolong hanya kepada Allah. Ini konsep iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Menyembah hanya kepada Allah. Minta tolong hanya kepada Allah. Ustaz, bagaimana kalau tawassul? Tunggu dulu. Kan jadi masalah lagi. Saya selalu cakap beginilah, senang aja. Tuan Haji ini jatuh sumur, sumurnya 8 meter. Ini contoh. Tak usah pakai tawassul, Tuan Haji jatuh sumur 8 meter. Saya di atas. Ustaz, tolong Ustaz, tolong. Saya jatuh sumur Ustaz. Saya pakai apa? Tangan. Boleh pakai tangan? Pakai apa saya? Pakai tali kan? Atau pakai tangga? Sekarang saya tanya, ini orang minta dengan tangga atau minta dengan saya? Tak tolong dengan siapa dia? Kan minta tolong dengan saya dia. Saya gunakan tangga, itulah tawassul. Bukan minta dengan tangga, salah paham lagi. Itu kan alat. Saya pakai tali kan? Atau pakai tangga. Tapi hakikatnya dia minta dengan siapa? Kan dengan saya, cuman saya gunakan tangga. Macam kita jugalah. Punya duit bang? Aku tak ada duit lah. Ya lah duit bang. Aku tak ada duit. Tapi saya tahu betul dia ada kawan baik. Akrab betul. Kau tolong pinjam kecil lah. Kau yang cakap mungkin boleh. Kawan ni cakap dengan dia. Kasihlah Ustaz tu pinjam. Aku pandang muka engkau lah. Itu kan tawassul. Bukan minta dengan kawan ni, minta dengan dia juga apa. Cuma alat saja. Menjadi masalah juga. Tak. Salah mengartikan itu yang jadi masalah. Ketika kita salah mengartikan itu jadi masalah. Kalau tidak salah mengartikan, tak ada masalah di situ. Lah kita baca doa pakai salawat Nabi tak? Tak usah pakai salawat boleh? Tak sampai pula. Berarti kan alat lagi kan? Apa masalahnya itu? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Padamu ya Allah kami menyembah dan kepadamu minta tolong. Jadi sembah Allah dulu baru minta tolong. Ya kadang-kadang kan jadi masalah juga. Ada orang minta, oh, ya Allah ampunkan dosaku, ya Allah murahkan rezekiku. Tapi sembahyang tidak juga. Ini kan aneh juga nih. Kerja tanda tapi nak gaji juga. Mana boleh? Sekarang tengok orang QQ ambil gaji. Dia pun ikut belakang. Sekali giliran dia, tanya, nama? Muhammad Jamil. Nama tak ada macam mana? Kau tak ada nama sini. Tapi orang tu QQ ambil gaji. Orang QQ dia kerja, kau QQ pasal. Sama jugalah. Orang tu berdoa, Allah kabulkan pasal dia solat. Yang kau tak solat, duduk baik-baik. Ini yang dikonsep. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau mau minta tolong sama Allah, ya Allah selamatkan aku, ya Allah masukkan aku ke surga, ya Allah murahkan rezekiku. Mintalah, minta. Tapi tolong falyastajibu li. Tunaikan perintah Allah baru fair. Nanti air tompel cakap not fair. Dengan air tompel cakap not fair. Kalau minta saja tak menyembah Allah macam mana? Saya kira tak patut juga. Ya kan? Saya selalu mengatakan begini. Yalah kita pun bukan nak cakap siapa-siapa pun. Kita real, semua orang kita cakap. Ketika kita tanam padi yang tumbuh apa? Pasti padi kan? Tanam jagung yang tumbuh apa? Pasti jagung. Tanam ubi yang tumbuh apa? Pasti ubi. Itu logik. Tapi satu hari kita tengok pakcik itu tanam ubi. Kita tengok dia tanam ubi. Kita nampak pakcik itu tanam ubi. Maka logik kita mengatakan apa? Karena pakcik tanam ubi, maka yang tumbuh ubi. Tapi ada satu ustaz cakap, mari kita doa.
Ya Allah, pakcik itu tanam ubi, tumbuh kalau stroberi. Agak-agak kita aminkan, kita tidak amin. Soalan saya itu aja. Dia cakap, Ustaz ni bangang ke aku bangang ni? Kita aminkan tak logik. Tak diaminkan Ustaz pula. Kan serba salah. Kita nampak, dia tanam ubi. Tapi Ustaz cakap, mari kita doa lah. Ya Allah, dia tanam ubi, tumbuhkan stroberi. Kita pun bingung kan, aku nak amin ke tidak ni. Kan sama saja. Dia tanam maksiat dalam hidupnya, lalu minta surga. Apa jadinya? Ya kan? Mabuk terus, judi terus, maksiat terus, tiba-tiba mati, ya Allah masukkan ke surga, ya Allah ampunkan dia. Ini dia tanam ubi, tumbuh stroberi kan. Saya bukan bagi Allah apa yang tak boleh. Boleh, Malaysia boleh, tak Allah tak boleh. Apa yang tak boleh bagi Allah? Boleh, tapi logik atau tidak itu pertanyaan saya. Pak Adinul Aql, agama itu akal fikiran. Tuh. Kita lihat Rasulullah macam mana. Manusia yang paling bersih hatinya siapa? Rasulullah. Manusia yang paling akhlak mulia siapa? Rasulullah. Manusia yang paling tepat berjanji siapa? Rasulullah. Manusia yang paling bijak amanah siapa? Rasulullah. Manusia yang paling taat ibadah siapa? Rasulullah. Dan satu-satunya makhluk manusia yang diakui Allah sebagai hambanya itu cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia diakui, kalau kita baru mengaku. Aku hamba Allah, itu kan kata kita. Bukan kata Allah kan. Macam saya jugalah. Saya mengaku kenal Siti Nurhaliza. Bolehlah ngaku kan. Tapi betul ke tak betul? Jemaah pun bingung, betul ke tak betul Ustaz ni? Siti Nurhaliza boleh dia kenal. Tapi kalau Siti Nurhaliza yang cakap macam mana? Memang saya kenal Ustaz tu, orang tak ragu. Pasal dia yang cakap. Tapi kalau anak cakap, semua ragu. Ya kan? Kalau saya cakap, saya hamba Allah, kita hamba Allah. Itu kan kata kita. Masih diragukan. Tapi kalau Allah yang mengatakan dia hamba aku, itu baru betul. Nah Rasulullah sudah diakui. Mana ayatnya? Isra. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi abdihi. Itu diakui sudah. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. Siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah itu sudah diakui sebagai hamba Allah. Kita baru mengaku, bro. Belum tahu. Sudah diakui oleh hamba Allah. Sudah diampunkan oleh Allah. Sudah dijamin masuk surga. Itu cuma Rasulullah SAW. Ya kan? Tapi ibadahnya luar biasa. Sampai bengkak kakinya ini. Kena rajin tahajud. Bengkak. Sampai Aisyah bilang, ya Rasulullah, sudahlah, rehatlah. Penat engkau. Bukankah Allah dah ampunkan dosa engkau? Bukankah Allah dah jamin kau masuk surga? Buat betul-betul dah lah. Apa kata Rasulullah? Karena aku dah diampunkan Allah, karena aku dijamin masuk surga lah, makanya aku bersyukur. Afala yuhibbul abdan syakura. Salahkah aku kalau bersyukur? Beliau bersyukur dalam solatnya. Kalau kita datang Jibril, bro, Allah dah ampunkan kau lah. Dan kau pun dijamin masuk surga. Iya ke? Merdeka, terima kasih. Tak sembahyang bang? Tak payah, abang dah diampunkan. Langsung besok pencen sembahyang. Itu kita kan. Rasul semakin diampunkan, semakin dijamin masuk surga, semakin taat beribadah. Itu yang kita contoh. Bengkak kakinya ni kerana rajin sujud. Kita bengkak juga pasal bisul. Bengkak jugalah. Tapi bisul punya pasal. Itu akhlak beliau kepada Allah. Menyembah hanya kepada Allah. Manusia dijamin masuk surga. Beliau itu minta ampun 100 kali sehari, ada mengatakan 70 kali. Kita ni belum dijamin lagi dah minta ampun. Laju-laju sangat. Astagfirullahaladzim. Kalau zikir bilang, ini malaikat pening. Nak tulis zikir macam membebel. Nak tulis membebel macam baca zikir. Pening dia. Aku nak tulis apa? Dia cakapnya albiol semua. Kan Nabi pesan, amalun qalil fil ilmi khairun min amalin kasil fi jalin. Amal yang sedikit tapi pakai ilmu lebih baik daripada banyak tak ada ilmu. Walaupun dia sujud barangkali baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sudah. Kalau boleh 3 kali. Daripada 3 kali tak betul,
Subhanallah. Sekarang nanti para suami balik rumah cakap dengan isteri, yang abang lapar nak makan. Dia fahamlah sekali cakap. Tapi lah juga, bang, ya, makan lapar. Cakaplah, banyak cakap. Yang makan lapar. Isteri cakap, bang terbiat ke suami aku? Sekali cakap, yang abang lapar nak makan. Fahamlah dia. Bukan sering banyak yang ini termasuk adab. Adab kepada Allah, adabul ibadah. Kalau dengan mak cakap kami lembut lagi. Dengan kawan cakap teratur, tak dengan Allah. Allahu Akbar. Saya ada satu kawan, kalau dia sembahyang sebelah saya tu, maghrib tu, sebelah saya sembahyang, imam depan, Allahu Akbar. Sekali dia, lama. Allahu Akbar. Mak, belum kejut saya. Minum saya dulu. Lepas solat saya tanya, bro, asal lama sangat Allahu Akbar tu? Sikitlah, Allahu Akbar lah. Saya nak ambil semualah. Saya ambil semua. Yang wajib cuman sengaja solat apa dia Ta'ala, itu. Selebihnya itu sunat. Silakan. Sengaja solat maghrib kerana Allah, selesai. Dia pendek Allahu Akbar, selesai. Datang dia, Allah. Kenapa? Aku ambil semua Ustaz. Apa dia? Sengaja aku solat maghrib 3 rakaat menghadap kiblat kerana Allah Ta'ala. Silakan ambil nombor IC sekali. IC imam. Lengkap. IC imam blok berapa? Nama imam. Engkau buat sekali. Allah, sengaja aku salat maghrib 3 rakaat, Imam Jamil bin Muhammad, nomor IC S338 blok 234 Palmer Road, lillahi ta'ala. Lagi bagus. Ada yang mudah kau ambil yang susah. Buat apa? Kan itu orang Islam. Benda mudah ada, ambil yang susah. Ya kan? Allahu Akbar. Kacau lah. Itu adabul ibadah, beradab dalam ibadah. Okey. Yang kedua saya potong lagi. Berakhlak pada manusia. Rasulullah itu paling berakhlak pada manusia. Penyabar, beliau paling sabar. Pemaaf, beliau paling pemaaf. Beliau sembahyang ke masjid. Sembahyang masjid. Tiba-tiba diludah orang. Dia tengok. Siapa yang ludah ni? Sembahyang masjid. Balik rumah. Besok sembahyang, lalu situ lagi kena ludah lagi. 3 malam dia lalu diludah. Malam keempat dia lalu tak ada ludah, dia tunggu. Orang tanya, ya Rasul, asal kau tegak situ, aku tunggu yang ludah lah. Biasa sampai sini dah kena ludah lah. Ada yang tahu? Aku tahu tu, aku tahu. Tu kerja si Anu tu. Dia Abu Jahal suruh dia. Aku tahulah dia tu siapa. Dia sakit sekarang. Sakit ke dia? Yang ludah kau sakit. Oh, iyalah, makasih. Nabi sempat solat. Habis solat, dia balik rumah, dia cakap Aisyah, ada makanan sikit? Ada ya Rasulullah, engkau lapar? Tak, engkau tolong bungkus. Abang nak tengok orang sakit. Siapa yang sakit? Yang meludahi dia yang sakit. Luar biasa. Cuba kalau kita, Ji, aku dengar kan, orang yang meludah engkau tu sakit. Aku malah cakap je, aku punya lidah masin lah. Aku kan termasuk keturunan wali jugalah. Ada sikit wali lah. Tak tahu wali apa. Kita punya act lebih. Betul lah Ji, yang ludah Pak Haji, Tuan Haji tu lah. Tori, saya dengar sakit lah. Aku malah cakap je, itu pasal lah kau jaga sikit. Kita sombong jadi orang. Rasul tak begitu. Yang meludah siapa sakit, dia datang, dia tengok yang sakit, dia ketuk pintu. Yang sakit tanya siapa? Biasa customer kau punya customer lah. Dia dengar suara Nabi, pucat dia orang, buka pintu. Ya Rasulullah, ashadu an la ilaha illallah wa ashadu annaka Muhammad Rasulullah. Masuk Islam karena akhlak. Muhammad, akhlak engkau mulia,
Aku yang menyakiti engkau tiap malam, keludahi engkau tiap malam. Aku sakit, engkau datang dulu. Luar biasa. Abu Jahal yang suruh aku meludah engkau tu, down payment belum bayar lagi. Dia punya down payment belum bayar lagi. Teruklah Abu Jahal. Memaafkan. Lihat Surakah. Surakah mau bunuh beliau, dikejar. Begitu dekat, untanya terpeletok. 3 kali. Dia datang jumpa Surakah. Bro, buat pelan-pelan sikit, jangan laju sangat. Dia cakap. Memang Nabi tak pakai bro lah. Tak, Nabi pakai bro kan? Tak. Ustaz dia tambah sikit. Biar sedap kan? Oh, jangan buat unta pelan-pelan sikit, kalau laju sangat. Padahal Allah berkehendak ketika itu. Dia patahkan kaki itu. Surakah faham betul, ini Rasulullah ni bukan manusia biasa. Ada yang berkuasa menolong dia. Dia tanya. Kau punya Tuhan siapa ya? Dahsyatlah kau punya Tuhan. Kau Surakah. Surakah cakap, siapa Tuhan kau? Aku kejar betul-betul. Nak dekat dia patah. Nak dekat dia patah. Siapa Tuhan kau? Maka turun ayat. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid. Wa lam yulad. Itu ayat turun. Itu. Allah tu satu. Itu. Itu. Pemaaf beliau. Sabar paling penyabar beliau itu. Pemalu. Paling pemalu beliau. Beliau pemalu. Dia kan pakai gamis tu, pakai jubah tu kan. Dia kalau nampak tumit kaki dia, nampak betis tu, dia tutup cepat-cepat. Pasal apa? Pemalu beliau. Betisnya nampak, dia malu. Tengok. Padahal betis nampak tak ada masalah lah, laki-laki kan. Tapi beliau pemalu, dia malu betis tengok. Tapi umatnya tengoklah. Bukan betis nampak, dengan paha-paha nampak. Betul, tak kena angin. Nabi terbuka, pasal kena angin. Dia tak kena angin, masuk angin. Masih saya. Stop dulu lah. Nanti kita sambung sikit boleh? InsyaAllah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. InsyaAllah kita akan sambung selepas Isyak sedikit dan kita akan ada jamuan bersama. Alhamdulillah. Selesai kita pada babak yang pertama lah. Seperti mana yang kita sedia maklum, perbincangan tentang tajuk yang telah Ustaz terangkan tadi. Betapa pentingnya kita menghayati akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana bila mana kita mengikut ataupun menghayati akhlak kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan cinta kepada kita. Seperti mana Allah menegaskan dalam Al-Quran sendiri, ya qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Itulah tanda cinta kita kepada Allah melalui kepribadian yang kita ikuti dan juga kita contohi. InsyaAllah kita akan mendapat syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumil mahsyar, dan kita dapat ketenangan hidup di dunia ini kerana kita menghayati akhlak dan juga kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ustaz, di sini ada soalan yang ingin diajukan, mungkin menantikan saat di mana kita akan dijamu. Jadi jamu secara rohani ini Ustaz. Bagaimana kita nak dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat, sedangkan di dunia ni kita perlukan tunjukkan akhlak. Jadi mungkin Ustaz boleh berikan tip-tipsnya. Tafadhal masykurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Saya nak selesaikan dulu sebelum menjawab itu tentang akhlak kepada manusia. Bagaimana Rasulullah akhlaknya? Saya akan sampaikan 2-3 contoh barangkali menjadi renungan kita bersama. Pertama, beliau sebagai seorang suami. Beliau adalah sangat-sangat berakhlak kepada istri. Sampai beliau memanggil istrinya, ya Humairah, wahai pipi yang kemerah-merahan. Sebuah panggilan yang cukup indah, cukup cantik dan menyenangkan istri. Tak percaya tanya istri belakang. Ya, kalau suami panggil, wahai pipi yang kemerah-merahan, istri cakap, menyampah aku dengan. Baik. Apa yang ingin saya sampaikan? Rasulullah SAW di dalam kehidupan rumah tangganya, beliau cukup cantik. Di antaranya apa? Beliau biasa mandi bersama dengan Aisyah. Tuh, beliau. Betul-betul gairah dia. Mandi bersama dengan Aisyah, dengan istri sendiri. Bukan istri tetangga, bukan istri sendiri. Kalau kita mungkin tak pernah lah buat. Ada buat sekali-sekali lah dulu. Rasulullah itu biasa. Ajak Aisyah lari pagi. Kalau engkau kalah, engkau gendong aku. Kalau aku kalah, aku gendong kau.
Itu dia. Betapa mesranya dia sebagai seorang suami. Kalau kita mungkin tak adalah buat itu, nak gendong-gendong. Itu yang saya katakan, orang Islam ini sendiri pun tidak bangga dengan orang Islam. Saya selalu cakap begini, kalau Mak Saleh jalan, pimpin tangan lampu merah, Mak Saleh suapkan bini dia. Bahagianya Mak Saleh itu. Dah tua-tua suapkan bini dia. Bahagia Mak Saleh itu. Pimpin tangan dia. Cuba kalau Haji Saleh yang suapkan. Haji Saleh suap bini dia. Apalah Tuan Haji ni, nyampah dah tua-tua pun, nak tunjuk sangatlah. Kita kutuk. Haji Saleh buat kita kutuk. Mak Saleh buat kita puji. Heran kan kita ni. Kalau Mak Saleh pimpin tangan, Mak Saleh ni baguslah, bahagia. Haji Saleh pimpin tangan, dah tua-tua ganyut nak pimpin pula lagi. Kita suka kutuk. Ini not fair lah. Nah, ingin saya katakan apa? Betapa beliau sabarnya jadi seorang suami. Satu hari, ada seorang perempuan, ini perempuan cantik tau. Cantik. Dia berhasrat, dia berniat nak memasakkan satu makanan, dan makanan ini akan dimakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia niat dia begitu. Mungkin adalah dia punya hajat yang tercapai. Lalu dia, kalau aku dapat hajatku sampai, aku nak masakkan Rasulullah lah, masakan yang sedap. Dia masak. Aisyah tahu. Aisyah tahu. Rasul bagi tahulah. Aisyah, nanti ada orang nak hantar makanan. Ambil. Biasa kan? Aisyah cemburu. Namanya perempuan, isteri kan cemburu. Ni mana pula punya perempuan nak datang, nak tackle aku. Cemburu. Ketika itu ada tamu datang, sedang duduk, Rasulullah menerima tamu. Bila perempuan itu datang bawa makanan, itu jamlah Aisyah keluar. Aisyah keluar, dia singgung sikit badan perempuan itu, terjatuh makanan itu. Jatuh. Rasul tengok aja. Saya rasa kalau kena kita, dah kena maki hamun tu perempuan. Mata kau buta ke? Mulai. Isteri pun kena marah. Ya kan? Rasul tidak marah. Dia pergi dekat dengan Aisyah, dia kutip makanan tu, letak di piring lagi, dia cakap dengan tamu, wahai sahabatku, ketahuilah isteri aku hari ini sedang cemburu. Kau faham-fahamlah. Bagus kan? Cuba kalau kita, kau mulai, kau tak tahu buat malu aku. Ya, kemana muka nak letak? Habis. Maki hamun lah. Ya kan? Itu beliau. Akhlaknya cukup mulia dengan isteri. Dan beliau ketika menghadapi seseorang indah. Saya kasih contoh ya. Kita ini kadang-kadang terlalu mudah menyalahkan orang. Tadi saya katakan ketika beda pendapat. Ada contoh paling bagus. Ada orang baca Yasin malam Jumat. Nanti ada orang cakap, asyik Yasin, tak ada surat lain ke? Hari-hari Yasin. Surat Yasin. Ada surat Ar-Rahman, surat Al-Waqi'ah, surat Al-Kahfi. Bacalah surat lain. Ini apa ni Nabi tak buat? Dan kita menyalahkan langsung. Jangan gitu, baca surat lain. Hal yang sama itu pernah terjadi pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak menyalahkan. Ada satu imam Masjid Quba, bernama Qasim bin Adan, kalau tak salah saya. Dia ini kalau jadi imam, dia tak pernah lepas baca kulhu dulu baru ayat lain. Apapun ayat nak saya baca, buat duha ke, kulhu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadu lillahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Setiap dia solat, dia baca kulhu dulu baru ayat lain. Jemaah komplain lah. Karena dia tahu Nabi tak pernah suruh, Nabi tak pernah buat macam ini. Ini melawan toke. Dia kasih tahu imam tu, Pak Imam, Tuan Imam, saya heran lah. Kenapa? Tuan Imam kalau solat, mesti baca kulhu dulu, baru ayat lain. Itu kan Nabi tak buat apa. Janganlah, apa yang Nabi buat ajalah buat. Apa kata imam ni? Halo brother. Imam tak kata brother lah, saya pandai cakap sikit, biar mudah faham. Kalau engkau suka aku jadi imam, kau ikut. Kau tak suka, kau cari imam lain. Wah, dia marah. Kalau engkau suka aku jadi imam, kau ikut. You follow me. Kalau engkau tak suka, kau cari imam lain. Relax brother, relax. Tak ada masalah.
Orang ni tak puas hati tau. Dia pergi jumpa Rasulullah. Ini hebatnya Rasulullah. Ya Rasul, aku sikit nak bagi tahulah. Apa hal? Itu imam Masjid Quba. Kalau dia solat, dia mesti baca kulhu dulu rakaat pertama. 2. Kulhu tak tinggal. Baru ayat lain. Kulhu ayat lain. Kulhu ayat lain. Padahal kau kan tak pernah buat macam itu. Pasal dia buat pandai-pandai. Nabi cakap apa? Ya ke? Kau panggil dia sini. Tak sini. Datang imam ni. Aku dengar ada komplain dari jemaah, engkau kalau solat baca kulhu baru ayat lain. Betul ke? Betul. Kenapa engkau baca kulhu terus? Kenapa sih kau baca kulhu terus baru ayat lain? Apa jawabannya? Inni uhibbuha. Aku suka ayat itu karena ayat itu ayat tauhid. Pernyataan Allah itu satu, Allah tak beranak, tempat mengadu, Allah tak bergantung. Aku suka ayat itu, jadi sayang aku nak tinggalkan. Oh, ya dah lah. Kalau kau dah suka, karena kecintaan engkau kepada ayat itu, maka ayat itulah yang menolong kau nanti masuk surga. Tengok, Nabi relax. Kita orang baca, kau Yasin. Marah, Nabi tak marah orang baca. Pasal apa dia baca Yasin terus? Pasal dia suka kan baca Yasin. Lagipun lancar. Ya kan? Kemungkinan salahnya tu kurang lah. Baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Lancar. Suka dia. Tapi baca yang lain. Wallazi orang dah sampai dah. Ya kan? Ketika orang suka baca Yasin, why not? Kenapa jadi masalah sangat? Orang baca surah Kaabah dia diam, orang baca surah Yasin dia bising. Heran kan? Tapi kenapa malam Jumat? Malam lain tak boleh ke? Dia komplain lagi. Kau pergi tanya Nabi, kenapa Nabi hari Sabtu pergi Quba? Cakap dengan dia, kenapa Sabtu Nabi? Tak Minggu, Senin cakap dengan dia. Ya kan? Nabi setiap Sabtu pergi Masjid Quba. Bahkan ada hadis mengatakan barang siapa yang solat duha di Masjid Quba hari Sabtu, maka pahalanya sama dengan umrah. Tanya Nabi, kenapa Sabtu, brother? Kenapa tak pergi Senin, Selasa, Rabu? Nabi cakap, aku punya sukalah. Apa nak buat? Dia baca malam Jumat. Apa nak cakap? Biarlah di malam Jumat. Kenapa kesukaan orang yang kita kepo sangat ni? Biarlah dia malam Jumat nak baca, malam Selasa ke. Janji dia baca surah Yasin. Yasin tu Quran. Selesai masalah. Yang jadi masalah ni kan kita suka sangat benda simple. Kuasa terus. Itu mungkar. Itu mungkar. Sikit mungkar. Saya selalu cakap, apa pasal baca Yasin di kubur mungkar? Kenapa itu mungkar? Itu salah. Oh, belum tentu mungkar. Kenapa? Kaedah mungkar itu apa? Sesuatu itu disebut mungkar apabila seluruh ulama sepakat mengharamkannya berdasarkan Quran, hadis atau ijma ulama. Sepakat. Contoh, arak. Arak itu mungkar tidak? Mungkar. Kenapa? Semua ulama mengharamkan. Tidak ada ulama menghalalkan arak. Maka itu mungkar. Ya kan? Zina itu mungkar tidak? Mungkar. Tidak ada ulama yang menghalalkan. Maka itu mungkar. Tapi baca Quran di kubur bukan mungkar, karena ada ulama membolehkan. Ada ulama yang tak boleh, karena ada perbedaan pendapat. Maka itu tidak boleh dikatakan mungkar. Orang minum arak, solat mungkar tidak? Mungkar, karena ulama melarang, Quran melarang. Wala taqraba hadza wa antum sukara, jangan dekati solat kalau mabuk. Kan ada orang mabuk nak solat tu. Dia mabuk, goyang-goyang jalan. Sekali maghrib ada azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia mabuk. Mak dah maghrib kata. Aku dah sembahyang lah. Kata. Dia pergi sembahyang, bau bir, bau arak. Kebetulan ustaz ada situ. Ustaz tanya, engkau bau arak lah. Ustaz minum sikit. Dia cakap, engkau balik. Engkau sembahyang mabuk mana boleh. Kau nak sembahyang apa ni? Maghrib lah bro. Dia cakap, ustaz dipanggilnya bro. Maghrib bro. Dia. Maghrib. Berapa rakaat maghrib? 4. 4 dia cakap maghrib. Ustaz darah tinggi. Balik. Engkau tambah maghrib pula 4. Balik dia. Balik ustaz, balik.
Dia balik tengah jalan, Pak Imam berlalu. Dia tanya, Pak Imam, nak ke mana? Masjid lah. Kenapa? Sembayang. Sembayang apa? Maghrib. Berapa rakaat? 3. Balik Pak Imam, balik. Dia cakap. Dia suruh Pak Imam balik. Pak Imam terkejut. Ustaz balik. Aku aja 4 disuruh balik tadi. Itu orang mabuk kan. Aku aja 4 disuruh balik. Apalagi Pak Imam 3. Ini orang mabuk. Artinya apa? Ketika menegur seseorang, boleh. Tapi Nabi cukup dengan bahasa santun. Ada satu orang datang, lebih hebat, Samsing. Kalau kita baru Samsung. Dia Samsing. Ya Rasulullah, aku nak masuk Islam lah. Tapi tolong jangan larang aku berzina. Tiap malam punyalah. Jangan larang aku mabuk tau. Jangan larang aku mencuri. Aku ni kaki curi. Aku kerja mencuri. Habis itu mabuk. Habis itu zina. Tolong kau jangan larang. Kalau kau boleh, tak larang aku masuk Islam. Cuba kalau kena ustaz dia tu. Ustaz, anak nak masuk Islam lah ustaz. Tapi anak zina ustaz. Anak mabuk. Anak mencuri. Ustaz tak darah tinggi ke? Jalanlah. Kita marah kan? Nabi cakap, oh. Habis kalau kau masuk Islam, kau tak boleh berhenti zina. Belum boleh. Mabuk? Mabuk pun tak boleh berhenti lah. Mencuri itu kerja aku hari-hari. Okey. Nih. Engkau minta 3 kan? Aku kabulkan tau. Tapi aku minta 1 macam mana? Boleh lah. Aku minta 1 je. Dan Nabi, apa dia? Kalau engkau dah masuk Islam nanti, tolong kau jangan bohong. Bila aku tanya, kau jangan bohong. Boleh? Alah, itu small matter-nya lah. Boleh? Masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Masuk Islam. Dia balik ke rumah. Di tengah jalan dia cakap apa? Apa ni punya Islam Rasulullah ni? Orang cakap dah mabuk, orang cakap suka zina, orang cakap suka mencuri. Dia cakap tak apa-apa, cuma dia minta jangan bohong aja. Alah, relax lah dia cakap. Dia anggap simple jangan bohong itu. Betul. Begitu dia masuk ke rumah perempuan, dah buka baju. Tiba-tiba ingat, cop. Ni kalau Nabi tanya macam mana ni? Engkau zina ke tidak? Kalau aku cakap tidak, berarti aku bohong. Bila aku cakap ya je, hukuman berlaku. Kerana hukum zina berlaku pada orang Islam. Kena sebat aku nanti ni. Alamak, teruklah. Berlawanan. Panggilan setan dengan panggilan malaikat. Malaikat cakap, engkau ingat, Nabi minta jangan bohong je, kau minta banyak pun. Setan cakap, tak apalah bohong sunat. Setan pada cakap bohong sunat. Berlawan terus. Akhirnya apa? Dia cakap dengan perempuan tu, sorry lah, ini malam tak jadilah. Perempuan cakap, duit dah bayar, tak apa kau ambil duit tu. Tak jadi zina pasal takut bohong. Dia dah taruh dalam gelas arak, dia nak minum aja. Nabi tanya besok macam mana? Kau minum lagi tak? Aku cakap tidak, aku bohong. Kalau aku minum aja berlaku hukuman. Alamak, spoil lah. Bila nak mencuri aja, baru nak ambil. Alamak, besok Nabi tanya macam mana? Kau mencuri tak? Kalau aku cakap tidak, aku bohong. Bila mencuri aja, aku mengaku potong tangan. Alamak, betul lah Rasulullah ni. Dia minta jangan bohong, tapi itu dia punya ibu betul lah. Dia pergi jumpa Nabi, dia cakap apa? Ya Rasulullah, sadaq tak? Anda benar. Engkau minta jangan bohong, tapi anak selender lah. Tuh, dakwah beliau. Hebat beliau. Cukup indah buat dakwah beliau. Tidak marah-marah seperti kita, tak sependapat, itu haram. Tak itu semua orang neraka. Susahlah. Maka kita lihat bagaimana perjuangan Rasulullah itu dengan bahasa yang sopan. Baik, tadi soalannya masalah syafaat. Saya simpel saja menjawab syafaat ini. Simpel sekali. Kalau baju saya koyak, saya tampal. Ya kan? Seluar koyak, saya tampal. Ya kan? Jadi syafaat itu penampal lah. Penampal amal-amal kita yang barangkali kurang kusuk, barangkali sedikit ada kesalahan, kurang sempurna. Penampal. Tapi kalau dia tak pakai baju, tak pakai seluar, apa nak tampal? Ya kan? Seluar tak ada, baju tak ada. Dia bogel. Apa nak tampal? Bawalah penampal. Nak ditampal di mana? Ya kan? Itu dia. Jadi syafaat itu adalah penampal yang kekurangan. Pak, kita jujur saja barangkali. Saya katakan begini. Yang paling simpel saja. Kenapa perlu sekali kita selepas solat baca istighfar? Perlu sekali. Kenapa perlu? Wah. Filosofinya mudah. Coba buka Quran. Quran mengatakan apa? Aqimis shalah bi zikri.
Dirikan solat untuk mengingat aku. Itu perintah Allah. Dirikan solat. Untuk apa? Ingat aku, kata Allah. Ternyata kita solat banyak lupa Allah. Betul tak? 80% lupa Allah, 20% ingat Allah lah. Ya kan? Itu bukan satu kesalahan. Kesalahan. Karena Allah katakan, dirikan solat untuk mengingat aku. Ternyata kita solat lebih banyak tidak ingat daripada ingat. Maka lepas solat, kita istighfar. Kenapa? Mengaku salah. Nah, mengaku salah ini yang jadi indah hidup ini. Jadi orang lepas solat, langsung jalan. Ini orang sombong. Seolah-olah solatnya udah bagus, udah perfect, udah betul semua. Tak perlu minta ampun. Tolonglah bro. Tolong sikit. Dari segi adab ibadah, berapa banyak orang tak beradab. Imam baru baca Allahumma anta salam, dia baca Allahumma lanta jalan. Ya ada kan? Imam baca Allahumma anta salam, minka salam, dia baca Allahumma lanta jalan, aku pun jalan. Dia jalan, tak tahu je. Saya katakan, dia merasa solatnya sudah sempurna, dia merasa solatnya tak perlu minta ampun. Nah, ini orang sombong secara filosofi. Istighfar itu mahal. Kenapa istighfar? Mengaku, saya ini solat, ya Allah. Engkau suruh ingat engkau, tapi aku tak ingat juga. Sudah cuba, tak datang juga. Aku mohon ampun lah. Karena mohon ampun tu. Di sini indahnya Allah itu. Ini kalau tak minta ampun kan geram dia. Engkau dah salah, tak ingat aku, engkau pergi pula lagi. Ini sama dengan makan gulai tak bergaram kan. Artinya orang kalau solat tak berdoa sama dengan makan gulai tak bergaram. Tawar saja nanti itu. Jadi perlu syafaat, perlu. Itu penampal segala kekurangan. Tentu orang yang beramal. Ya kan? Orang beramal. Nah kalau solatnya tidak, mengaji pun tidak. Kalau tanya Masjid Mak Saleh, tahu tak? Masjid apa? Masjid Mak Saleh. Macam pernah dengar lah. Macam pernah dengar juga. Kau tahu tak Masjid Mak Saleh? Pernah nampak? Pernah nampak? Cuba tanya dia, kau tahu tak itu naik club Kowloon? Itu lampu merah kat Gelang lorong 21, kau belok kiri, depan lampu merah, depan tu ada kedai mamak. Dengan kedai mamak, lampu merah dia hafal. Kalau naik klub lah, dia hafal tu. Kau belok kiri sikit, ada kedai mamak, kau jangan berhenti, kau terus jalan. Satu lampu merah lagi, ada kedai mamak situ. Kau depan sikit, tu kelab malam Kowloon lah. Tahu dia, lorong 23 dia. Tanya masjid Mak Saleh, macam pernah nampak lah. Itu orang Islam tau. Sembayang tak pernah, ngaji tak tahu. Aneh kan? Tahu mati minta syafaat. Saya cuma kasih tahu satu aja ilmunya. Kita ni dengan Allah bagaikan ikan dengan laut. Saya selalu katakan gitu. Kita mau sembah Allah, tidak. Kita mau ikan dengan laut macam mana? Ikan mau tinggal di laut, mau masuk ke laut, tidak menambah besar air laut dan tidak menambah masin air laut. Oke, sekarang ikan tak mau tinggal di laut, no problem. Tidak akan mengurangi besar air laut dan tidak membuat air laut tawar. Tapi ketika ikan berani tinggalkan laut, ini resiko direbus, dibakar di Memuna restoran, kedai-kedai mamak. Ini kan resiko ikan tinggalkan laut. Bila ikan sudah berani tinggalkan laut, maka dia harus siap direbus, dibakar di asam pedas. Itu resiko. Sama. Kita mau sembah Allah bagaikan ikan masuk ke laut, tidak menambah besarnya Allah karena Allah Maha Besar. Oke, kita tidak mau menyembah Allah. Ikan yang tinggalkan laut tidak akan mengurangi besarnya Allah karena Allah Maha Besar. Tapi kan resiko bila kita sudah tidak mau menyembah Allah, artinya kita ikan yang tinggalkan laut, maka siap direbus, dibakar nanti di akhirat. Jangan, kadang kita not fair lah. Dia ikan yang tinggalkan laut tapi minta hidup terus di darat. Aneh itu. Dia tidak mau menyembah Allah tapi minta surga. Saya kasih tahu lagi. Ini cakap sini habis sini aja lah. Ini akan cakap sini habis sini. Coba sekarang panggil istri, Dek atau Yang, ni duit belanja. Duit belanja. Kita pun dah, duit belanja lah. Tak bengang kita 3 kali tu. Suami istri panggil, bang makan bang, dah siap. Makan, dah siap tu. Makan bang, dah siap. Marah tak kira-kira? Marah. Bayangkan nungkar nangkir mau tanya dia nanti. Marah buka.
Man imamuka. Kata. Tak darah tinggi kan nungkan nangkir tu. Kita 4 kali dah marah. Ni nungkan nangkir sampai kiamat ni. Man ikhwanuka. Kata. Banyak kau punya ni. Kedebak, don't try at home. Betul. Dan itu nungkan nangkir dia tak tahu cakap Boyan, dia tahu cakap Arab je. Saya tak boleh bayangkan yang meninggal orang Boyan dia. Nungkan nangkir cakap Boyan ke? Oh, katirik ni orang Papian saja. Papian ni timah saja, Sangkapura atau tahunan. Lama mereka akan katirik. Dia cakap Boyan, tidak. Atau yang mati orang Jawa, lalu cakap Jawa, nggih, pun sare tak pendengar ke, namanya sinten niku, nggih. Sampai ni solat ora? Enggak. Siapapun yang meninggal, satu soalan bahasa Arab. Kita tahu Arab mangan, Arab nanti, ya kan? Tahu Arab lah, Arab mangan, Arab nanti, Arab ngono, Arab nengkene. Yang tahu cuma itu. Lalu siapa yang jawab? Fisik? No. Tidak mungkin fisik boleh jawab. Ya kan? Amal ibadah. Makanya kalau kita buka kitab Tanbihul Ghafilin dalam jilid 2, Abu Laith Samarkandi mengatakan 12 fadilah solat, di antaranya jawabul nungkar wa nangkir, sebagai jawaban bagi nungkar dan nangkir. Apapun soalannya ada dalam solat, dan itu rukun. Ketika ditanya, ma rabbuka, siapa Tuhanmu? Rabbi Allah, Tuhanku Allah. Karena hari-hari menyebut Allahu Akbar. Itu rukun. Takbirnya datang, Allahu Akbar. Man imamuka, siapa imammu? Bacaan Qurannya datang. Dia kan baca Quran dalam solat. La solat tali malam. Yaqra bi fatihatil kitab. Tidak sah solat kalau tak baca Fatihah. Ummul Quran. Al-Quran imami. Man nabiuka, siapa nabimu? Dia wajib baca salawat dalam solat. Datang salawat itu. Man ikhwanuka, siapa saudaramu? Dia wajib tasawuf akhir. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Orang soleh saudaraku. Man kiblatuka, dia tahu hari-hari ada kiblat. Dia jawab lah. Kita nak jawab. Apa? Kita jangan cakap Melayu pun tak tahu. Ya kan? Satu kali jemaah Singapura pergi Jeddah nak pergi tanah haram, tu driver tanya, aja haram Jeddah. Maksudnya dari tanah haram pergi Jeddah lah. Tapi nak cepat sikit. Aja haram Jeddah. Dia paling slipper dengan driver tu. Kenapa Jah? Dia cakap saya haram Jeddah lah Ustaz. Maksudnya tanah haram pergi Jeddah lah. Nak cepat apa? Tu tengok. Ini zaman berbahagia. Sekali lagi saya katakan, kita memang sangat mengharapkan syafaat Rasulullah. Tapi kita tanya, layak ke kita dapat syafaat? Sementara kita tidak ada yang mau disyafaati. Syafaat itu kan menutup kekurangan. Apa kekurangan? Ditutup oleh syafaat. Lah kalau yang mau disyafaati tak ada, amal yang nak disyafaati tak ada, macam mana? Maka oleh karena itu dalam bahasa Inggris Indonesia, you think cook, fikir masak-masak. Ya kan? Indonesia spelling lah. You think cook, fikir masak-masak lah tu. Mari kita fikir sama-sama. Jadi ketika kita minta syafaat, okey, kita tanya amal ibadah kita. Baik, saya kira saja insya-Allah bermanfaat. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Ustaz atas apa jawapan yang diberikan. Jadi insya-Allah statement yang kita sedia maklum bahawa sesungguhnya taat serta patuh dengan perintah Rasulullah SAW juga adalah salah satu daripada taat kita kepada Allah Ta'ala, dan dengan menjauhi segala larangan yang telah ditegah oleh Rasulullah, seperti mana Allah jelaskan, wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ini salah satu daripada dalil di mana kita mengikut perintah dan juga meninggalkan segala larangan, itu juga termasuk salah satu daripada ketaatan kita kepada Allah SWT. Jadi terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz. InsyaAllah kita bertemu lagi. Jangan lupa pada 8 hari bulan 2. Kita 8 hari bulan 2 pada Sabtu akan datang, kita akan menyambut Datuk Hasanuddin Al-Hafiz. Jadi bagi mereka ada kelampangan, bolehlah datang bersama insyaAllah. Dan kami ucapkan terima kasih kepada jemaah sekalian di atas kehadiran anda semua. Semoga insyaAllah kita dapat syafaat nanti dengan kita hadir ke masjid di rumah Allah ini, dengan kita mengimarakkan ini sembahyang berjemaah, sekaligus kita mengikuti syarahan ataupun kuliah yang disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz Windy Wijaya. Akhir kalam, kita serahkan kepada Ustaz untuk doa. Fadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ya ahadu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulub, sabit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allah,
Di rumahmu ini kami berkumpul menadahkan tangan kami. Walaupun kami sadar, kami insaf bahwa tangan yang kami tadahkan ini tangan yang terlalu banyak berbuat dosa. Namun kami tidak punya tangan yang lain untuk kami tadahkan. Kami pun sadar ya Allah bahwa lisan yang memohon ini lisan yang selalu berkata kotor, lisan yang selalu berkata maksiat. Namun kami tidak punya lisan yang lain untuk memohon kepadamu. Allah, sebanyak apapun kesalahan kami, sebanyak apapun dosa kami, kami tidak pernah putus asa dari pengampunan-Mu. Ampunkan segala dosa dan kesalahan kami ya Allah. Bukakan pintu taubat bagi kami dengan sebenar-benar taubat. Kami ingin menjadi hamba-hamba-Mu yang soleh ya Allah. Allah, selamatkan keluarga kami, selamatkan anak-anak kami, ampunkan dosa-dosa kami dan dosa kedua orang tua kami. Kasihanilah ya Allah mereka berdua, sebagaimana pernah mereka mengasihani kami waktu kecil. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ala Muhammad عليه وسلم صلى